Мінекей, бұл жерлерден, мәне өтіп тұрған жерден Марат Нұрмұхамбетов атындағы мектеп бар. Май колхозда мысалы сіздер жерді жақтырмай тұғылар үшін кішігірім әмарат сатылады. Үй құл пайдаланса да болады, ямаса іспермелік мақсетінде пайдаланса да болады. Ұлыма майданы 20-ға 17 деген жерде жайласқан, ең қыры ана бір терек болады. Бұл тарепке қарай 17 метр, и бұл тарепке қарай 20 метр майданда 100% тас кербіштен, екі этажға арнап ісленген, ямаса фундаменті, нен сәл гуманыңыз болатын болса, екінші этажын анық газоблокпенен көтерсеңіз де болады. Бар жағдайын көрсетеміз, жақсы пұл кеткен, көп жақсы ітібармен салынған ымарат болады. Сывалып тұрыпты, көргеніңізде төбесі фермамен бастырылған. Бұл жағдайы маған жетіспейді дейтұғын болатын болсаңыздар, мархамат қалеген жеріңізден, қалеген жеріңізден екінші қабатқа көтерілу үмкәниятын этажын қондырып, кішігірім жақсы бір ықшам үй қылсаңыз, ямаса ұстырсында да көп нәрселерге әмелге асырсаңыз болады. Үйге 250 миллион сом айтылған. Үйге демейік, майлы әмаратқа деп сөйлейміз. Маратқа 250 миллион сом айтылған. Қайтамыз, келісеміз деген мәселе кетіп отырыпты. Ең басты мәселе бұл жерде тырнақ сүйегі беккем. 100% тас кербіштен істелген. Май колхоз артықша тарифке қажет жоқ деген жері бар. Марат Нұрмұхамбетов атындағы мектепке жақын деген жері бар. Құлласы қаланың әжайып орнында өзгеше ұсыныс, мархамат. Қараң, мінекей. 20-ға 17. Ықшам, энергия тежеуші, өзгеше үй болады. Үй қылсаңыз, бизнес қылсаңыз да жақсы орын, жақсы локация. Имаратты сатып алу үшін сіз 91 кодыменен 306-44-88 номерлеріне байланысыңыз керек болады. Бізден ұзақласпаң, сізге күтілген күтілмеген ұсыныстардың хамесін береміз. Пікір ұсыныстарды комментарияға жазамыз, достарға жібереміз. Кейінгісінде көріскенше сау саламат боласыздар.